Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Шупашкарти Калинин район администрацийӗ Ҫӗнӗ ҫул уявӗ умӗн тӗрлӗ конкурссем, фестивальсемпе акцисем йӗркелет. Унта хӗрарӑмсен канашӗ те хастар хутшӑнать. Хальхинче те этемлӗхӗн черченке пайӗ ашшӗ-амӑшӗсӗр юлнӑ ачасем валли ыркӑмӑллӑх елки йӗркелерӗ. Калинин районӗнчи ача-пӑча пултарулӑх центрӗнче иртнӗ уява пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Ыркӑмӑллӑх елкине тӗп хулари Калинин районӗн администрацийӗ ҫумӗнчи хӗрарӑмсен канашӗ пӗрре мар йӗркелет. Унта арҫын ачасемпе хӗр пӗрчисем хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул ҫитессе вӗсем яланах чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Кашни ҫулах шӑпӑрлансем патне пылак кучченеҫпе, тӗрлӗ теттепе Хӗл Мучипе Юрпике килет-ҫке. Шур сухал хальхинче те кашни ачан ӗмӗчӗпе шухӑшне итлерӗ, вӗсене пурне те ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫлама шантарчӗ. Ку елка пирӗн кашни ҫулах иртет пирӗн центрта. Хамӑрӑн педагогсем, ҫакӑнта ӗҫлекен педагогсем артист пулса ачасене юмах тӗнчине кӗртсе ӳкереҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ачасем ку елкӑра савӑннисӗр пуҫне пирӗн интерактивлӑ вӑйӑсем витӗр тухаҫҫӗ. Елка пӗтнӗ хыҫҫӑн кашнинчех кашни ҫул ачасене хаклӑ парнесем паратпӑр, ҫӗнӗ ҫул парнисене парса чыслатпӑр. Ку елкӑна ӗнтӗ пирӗн тӑлӑха юлнӑ ачасем килеҫҫӗ. Ача-пӑча социаллӑ центр ярать ку ачасене пирӗн патна ҫакӑнта. Ачасем уявра хӑйсене асамлӑха лекнинех туйрӗҫ, юрӑ юрласа, сӑвӑ каласа савӑнчӗҫ. Ыркӑмӑллӑ ҫынсем вӗсем валли ятарласа парнесем хатӗрленӗ. Кучченеҫпе теттесене хитре курупкасене вырнаҫтарса чӑрӑш айне хунӑ. Хӗрарӑмсен канашӗ ашшӗ-амӑшӗсӗр юлнӑ ачасене малашне те хавхалантарса пырӗ. Вӗсен тӗп тивӗҫӗ, пулас ӑрӑва ырӑ кӑмӑллӑ та ӗҫчен пулма вӗрентесси, пӗчӗкскерсене телей те савӑнӑҫ парнелесси. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев.